Hola gente, bienvenidos a un nuevo video mío. Perdón por la inactividad de 3 semanas. Bueno, estoy de vuelta y esta vez en un gameplay mío. Perdónenme por la calidad del vídeo. Bueno, estamos con Bea, vamos a tratar de subirla en Balón Brawl. Nope. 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 Really, nigga? Nope. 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 Bueno, yo creo que ya se puso un poco aburrido. La cosa es que perdí, así que me puse a jugar Showdown. Easy! What the fuck was that? Enemy spotted. Help me! Help me! Hey, what happened? What the fuck? What the fuck was that? Bueno, espero que les haya gustado. Si es así, deja tu like y suscríbete please. Si llegamos a 3 likes hago otro gameplay. Bueno, adiós.